Papiamento, so un dia spesial. Para e papia di duna speech, pasobra ta un bewuste keuze of un keus ku mi hasi semper ku evitá laga e negoshi falta su mes, nos markanan riba merkado i hasi loke nan mester hasi, pero nunka nos a mira bo. Pero na promé lugar laga mi kuminsá bisa ègt un danki pa e presensia di nos mandatarionan, na promé lugar Minister Presidente Manuel Pisas, masha masha danki pa tei. Segundo na segundo lugar Meneer Cooper di VVRP, masha masha danki, nos sa boso ta hopi druk. I tambe na Minister Nederlof, masha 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 danki pa nos presencia. Yo ta wak mas minister por si acaso tin un mas ey banda nan, danki pa tey cu boso ta presente awe. Y tur otro mandatario y amigunan, negoshante, coleganan y fansnan di tanto Amsteldraai como fansnan di Kòrsou en general. Ta traha henter un speech pa sinta skibié, na pens'é den kos, bo sa, anto a bepaalde moment bo tin ku skibí, bo mira para kinan bo ta lubidá tur kos. Bo sa ki banda bo ke, ta den bo kurason si bo sa ta ki bo ke bisa, bo di ke nos tur sa tambe ki ta bai pasa, bo sa ku yu ta bai nanse, bo sa ta kon ta zita rei, bo sin gana igual ta kon ta zita rei, bo tin e detayenan. Pero mi ta e purba tin un tiki struktura tòg. Den e speech, mi ta kere ta na su lugá pa splika algun kos kon nos a yega akinan, dikon nos ta akinan i unda nos ta bai bai. Ta hopi importante. Mi ta jammer ku mi partner den negoshi, Rodolfo Piciolo, no por tei. E ta biahando, nos a nos tin ku skakel masha di bien mes pa kambia fecha. P'esei un danki mas atrobe na bosnan mandatarionan pa hasi un ègt esfuerso pa ta aki. Se plan tabata pa otro siman, pero Mi ta splika un beke dikon nos ta spera a schuif hacia awe, ku mas purá. I nos nos ta yega akinan, nos a pone na Madero, na un lugar riba beach, un lugar apropiá pa esei. Na tur emisoranan tambe, televishon, danki pa bosnan presensia tambe un short notice, nan bisa asina, pasobra tur por a logra bin i ta join nos awe. Den algu hopi spesial pa Kòrsou. Mi ta keda fokus na Kòrsou, ta bai over di Brai, pero nos ta hasié komo yu Kòrsou, doño di negoshi, tantu Rodolfo ku ami, yu Kòrsou, doño di negoshi, hopi orguyoso di ta yu Kòrsou i hopi orguyoso di e logronan di Kòrsou en general. Mi ke splika un tiki e manera ku bo konosé òf sa ke nos ta hasi. Nos a start e negoshi na 2004, no hopi dia, ora no tene un historia. Den 2004 nos a start ku negoshi, nos a kuminsá bende awa mineral. Nos a simpel kana ku tas di awa, bai tur lugá, ofresé awa mineral na bòter, wak ken ke bebe awa mineral. Entonces a bira un medio negoshi, nos a start ku bia, nos a bende bia, bia nos a bende, nos a kuminsá bende alkohòl. Spirits, Spirit a bira un sukses, nos a keda bai. Pa 2009 hay un posibilidat pa su bid pa tuma distribushon over di Heineken, ku ta bayendo for e Kòrsou e momento. Nos a logra, nos a gana e bid, asina nos a bira distribuidor eigenlijk di serbes tambe na Kòrsou. Pero na e momento ei tur kos a bira huntu, for awa, biña, juice, tur tipo di produkto, asina nos eigenlijk e distribuidor di mas grandi di alkoholiko, produkto alkoholiko di biña atrobe te serbes, te spirits na Antias na Hulandes. Over di e e e e rason ku nos ta aki, nos tin un isla hopi spesial, nos ta sinta pensa, bo sa, ariendo ku mawak e kinan ku traha kuné òf hasi negoshi kuné. Ta pasó di algu hopi special. Anto nos mes tin gan ta realisa, e nos ta realisando pa tantu ki mas i mas tur dia, pero komo yu pasó nos tin algu hopi special. Ta bai sinta kon letterlijk pensa un rato e dikon anto kiko kos ta ku nos hasi. Ora bo wak den historia eigenlijk bo pensa rooster mi sa sa nos ta para ketu pero konsiderá nos ta tin e refineria di mas grandi den Western Hemisphere. Ku tabata Shell ku Mercury por a trae nan tambe. Hopi aña tin un kos eksepshonal ku no kisa chikitu el a bini ku tantu yu Kòrsou a trata huntu ku kompatriotanan kisas hulandes i di otro pais, pero tou na Kòrsou el a pasa. Despues nos a tin un offshore sector ku tabata un di e topnan di mundu. In general, finance, holding companies, e ta pasa na Kòrsou. Sin 50 milhon, pero a gasta menos hende ta pasa na Kòrsou. Despues nos ta tin. Administracion di fondo mutuonan, loke ta yama hedge funds, nos a bende top tresnan na mundo. Un cos abnormal, nos ta para ketu realisa pero ta ta 150 mil hende ta competi contra henter e mundo e base ei na Kòrsou. Tabata sali feo hopi tambe, pero nos tabata super special den e pide. Ora bo wak mas cosnan ta pasa ora nos muchanan ta ponga muchanan di mi edad, I don't know, ku ta hungando den Major Leagues, den per capita nos tin mas tantu hungador den Major Leagues di baseball. Waar vandaan? Kon ku ta posibel? Osea, ora bo wak kon nos turismo ta kresiendo, awor den hopi aña nos ta bisa, pero si nos ta den e top tresnan den e regio ku ta kresiendo, kon por ta? Eigenlijk, toch? Bo ta para ketu i pensa, Kon ku ta posibel? Ami no ta para pensa, pero at the end, ora bo sinta wak, tin algu ku ta komun den tur kos, esei ta bira e hende, i nada otro. Nos tin algu special, nos tin algu spectacular, nos tin algu cu nos ta haci cu ya nos ta yeta malo, nos por zundra otro, nos por cay, nos por nos no ta di acuerdo, pero there is something special di un yu di Kòrsou. Esei mi ta convenci dje. Pasobra ta imposibel un isla manera Kòrsou por tin tantu cos bon ta pasa den mundo for e lugar asina chikito. Imposibel. Anto, ta úniko manera pa bo logra ta ku hende. Den nos kompanianan tur loke nos ta logra ta ku hende. Den bosnan kompanianan ta ku hende. Un teamwork. Tin bia ta parse manera nos no ta traha ku otro, pero nos mester ta trahando ku otro. Si no e kon ta pasa. Masha simpel. Nos por traha mihó ku otro kisas, pero esei ta pasando. Anto nos ta yega na e punto ku nos ta aki awe p'e ta un team di beisbòl òf futbòl, manera esun di nos ta bai mundial. Hoe dan ook, ku ta ken a kai afó, ken no a kai afó, maakt niks uit. Nos ta bai mundial fe un isla super super chikitu. Anto ora bo pone tur e tonel riba un liña, tin algu ta special den yu di Kòrsou, tin algu ta special ku bo nanse na Kòrsou. Mester ta toch? Nos ta bisa nos ta papia kuater lenga, nos por baila tur tipo di muzik, nos por bets ku tur hende, bo ta bai un reunion, nos ta biaha hopi mas ku nos, bai tur reunion, komuniká ku hende di tur nivel, di haltu, na tur lenguahe di abou, kuantu pais posibel, i redener den manera ku nos ta redener. Mi ta keda bisa ta un algu super special. Anto dia nos a gana e campeonato bay mundial nos a haci un special akinan na Madero. Esnan no pensa ta club di mi pero Rodolfo. Nos ta para akinan ta celebra celebra. Ora Kòrsou a gana ta todo un por pasa por un curva ku ta bira loko pasobra tur a sintié akinan nos a bira loko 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 loko. Bay kantoor siguiente dia, kai sinta, bisa ku mi no keda komo. Kla, no por keda komo, pero mi papia ku ami ku bo ta papia den kambio so sin pas un kos. E loke ta bai, anto it's not about us, it's not about sema bisa mi ku nos mete. Nos tin tomato ku Amstel Bright, si Amstel Bright ta drive, pero tin tomato ku nos tin Juffershow, anto ami ku ne, nos bisa ki nos ta bai hasi spektakular. Ora nos a kuminsá ku idea, nos a design i krea algu super super spesial. Nos a presentá awe. Nos a pensa i pensa kon nos ta ban trese algu den merkado ku ta hasi nos mes, uno, orguyoso di ta yu Kòrsou, i dos, e rasonnan ku Maccabi duna ku ta hasi yu Kòrsou special, kon nos ta ban trese pa na mundu. Anto awe tin un kick-off ku nos ta bai hasi, anto nos a wak kaba tin ki tin skibí mitad, Let's go Kòrsou, anto nos ke ta bira un, si por, bira un slogan pa nos tur, no di nos komo Bright, pero por Let's go Kòrsou, whatever nos hasi, Let's go Kòrsou, nos por, let's go, anto e Kòrsou ta skibí na papiamentu di nos lengua, pero ta Let's go ku nos tur por bai un kaminda, nos por logra tur kos. Bon, nos a trae diseño, mi ke tuma un tiki pasenshi mas di pasá pa splika, so ta krusial. Nos a diseñá un bòter nobo. Awor, bo tin ku pensa, Heineken ta un kompania ku tin 70,000 trahadó, e ta tin 500 plus marka di serbes, 500 plus òf mas marka di serbes. Nan ta den, si mi ta ekiboká, 190 pais. Awor, mi ta tin un base ta kere mi ta tin bisa su nomber, e sa ku ta pret e ta stòp ku skuna an, ku ta kana drenta ku ta kuminsá bisa mi ke, mi ke, mi ke, mi ke, mi wak ta leu pa pia. Ok, entonces ban hasié, ban pusha, nos a manda nos designer den, no, e por tin por, nos a leu ku den hende, tantu mi ke, mi ta pusha pa, nos a wak ku leu ta yega. Bai, bai, pero bo tin ku pensa trobe. Tin Heineken den su board, Amstel ta un subsidiary di Heineken, tin e board, board meaning global board, no ta duidelijk, no ta manage rond mundo. E team di Amstel e ora ei ku ayuda di nos regional manager, nos a drenta den Amstel su divishon pusha idea. Pusha idea, e idea sigui kana na e leuk. Pasobra a gana tur pa unique, pero ya kon nos ta ban kambia un label, un serbes, pa nos e Heineken, no por pone nada di Kòrsou despues riba un label, e no pasa nunka, nos ta hasié por puntra, no bisa no por, oke, ta puntra, nos sigur lèvel. Long story short, henter e kos a yega te na board level di Heineken, the top, top, top. Pa un hende a kue nan, Bra Waiterings, kue bisa akord. El a haña tur kos spektakular, el a haña Kòrsou spektakular, el a haña feit ku Kòrsou a gana spektakular, bisa let's do it, goedkeuring, mits dit, mits dat, mits dat. Randvoorwaardennan pa nos no mete na pata. Acordá henter e cos. Anto nos a yega para kinan awe. Mi ta super, super, super contento. Bo sa por magina, mi ta bisa nunca mi a kita un speech, pero tengo cu ta pia tambe la papia, que no papia nunca. Pero e cos a haci nos un loco, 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 manera comporta, comporta. Anyway, pero bo tin cu pensa ora cu produccion ta core na fabrica, tur cos ta sigui normal. Anto tin un par di loco tin por cos, para ke cambia produccion, pa inta nan batch, di nan cos pa nan isla. I 150 mil hende ku ta kere ku nan ta gran kos den mundu, no sta. Kere nan ta gran kos den mundu, pero no stòp produkshon pinta nan kos pa sigui. Awèl, tur hende a stòp, fábrika a yuda, den mustra masha hopi, yuda, kick in, tur hende a flow mee ku energia positivo, ku nos a logra algu ègt hopi, hopi great. Porque ta bole bisa, weliswaar e ta bai ta riba un bòter di Amstelbrei, pero ègt e ta bou Kòrsou. Anto mi ke mi ke bisa na kantor o bisa pafó, nos la bende serbes ku òf sin loke nos a hasi, pasobra ta mundial tin. Pero e feit ku nos a huntu ku otro yudansa ègt di grupo den Amstel Hulanda aporte na di hopi hende na Kòrsou pa yuda nos, e ta bira un cosa mas grandi pa nos komo Kòrsou. Anto nos tin hopi plan mas ku nos a kuminsá awe ku ta bai ehekutá ku ta bai ta spektakular ku nos ta bai hasi e kampaña bayendo mundial pa Kòrsou. Kena mi diu mas, bo ta off track ku bigi, nos ban bin bèk. Tin algu ta bai tin of e di splika mi ora mi a skip rato anto nos a bai bida ofisial. Tin algu riba e bòter ku nos a bin ta usando semper, mi kere bisa hak hende ta pidi ku nos a papia di Born in Curaçao. Awor si bo sa di historia semper lo bo wak tokos semper lo ta papia di born on an island. You're born on Jamaica but you're born in the Netherlands, you're born in the USA. But ora di un isla bo ta referi n'e komo on. Si mi no ta ekiboká, mi ta ta fout, pero mi ta bay durf di bisa, di kere nos a kue kambiele riba un rekomendashon di leraar di ingles riba Burgers College medio hard, mi por konta boso, nos a un meeting ku kasi nuebe dies ai pasá, el a splika nos technisch ta ken ki nos a nos ta, pero si bo us'é e ta zona fout, si bo pone in e hende ta bay kere bo e ta bon, mi a usa on. E e ya nos ta worsel ku bisa mira contrario danki in in Curaçao nos a nase a kaba nos ta un pais grandi pero ta in the United States in Holland well in Curaçao tambe a kaba nos a pone converters je born in Curaçao asina e slogan a bin di Amstel Bright born in Curaçao pero nos tur awe nos no born on Curaçao going forward nos ta born in Curaçao despues nos ta Yu di Kòrsou ku ta algu spektakular, nos a born in Curaçao, meskos ku e merikano ta bisa ta born in the United States òf in the Netherlands, no? O in Colombia, loke sea. Bo Laura? Dus asina born in Curaçao a sali, anto nos a keda bai. Awe nos ta bai tin den e parti dje bòter, ta bai tin algu hopi grei. Ta mi disponibel bula kos aki. E pida di e label nos ke anunsiá, pero promé ki esei mi tin ke bisa un tiki algemeen di parti di gobièrnu di hopi kos ku ta pasando i ta going on hopi positif na Kòrsou. No pasobra bo sa tei, mi ta hasié, pero mi ta bisa tòg tur ku bo sa tei, no pasobra. Ku ta mesun kos, pero ya. No, Kòrsou ta ègt un pais hopi special. Nos ta, well, blessed, letterlijk pa ta biba akinan. Ta bia sufisiente pa por bisa así. Hopi di nos akinan. I e ta birando super great tur dia. Tin hopi kos ku tantu esnan komo gobièrnu a hasi, komo tur e ámtenarnan a hasi Kòrsou super spesial. Di e parti komersio tambe tin hopi kos going on ku ta positif. Bo ta spera nos keda riba e trend aki i keda hacié mas grandi. E dat gezegd hebben, mi kier a pasa palabra un sa con volga do protocolar ta, mi kier decir tres minister, pero ta kier duna boso tur un oportunidad. Sí, claro, awe tur hende ku papia, awe tur dia especial, awe tur hende ku mester mas un palabra. Meneer Middelhof, despues ta bai meneer Cooper. Ok, i Great. Feliz tardi. Mi ta kere e palabranan no mester ta hopi, pero mas importante algo ku a wòrdu trese dilanti. Ora nos ta usa Born in Curaçao, algo di nos. Anto ora mi wak e slogan Let's Go Kòrsou, esei ta nifiká atrobe un bes mas komo Minister di Ekonomia, Minister tambe ku ta karga e parti di turismo, ta masha importante ku bo ta karga algu na ingles ku tur hende por komprondé, pero alabes bo ta hiba un palabra di bo na papiamentu ku ta pone nos riba plataforma internashonal. P'esei mi ta pidi un fuerte aplouso pa bosnan di bosnan banda. Nos a purba di hasi lo máksimo pa nos komersiantenan ta wòrdu mirá, nos komersiantenan ta keda riba un plataforma, anto di e forma aki nos tambe tin ku yama danki bèk ku bosnan ta pone di e forma aki Kòrsou tambe riba un plataforma internashonal. Dus, let's go Kòrsou, born in Curaçao, let's do it, anto ban pa mundial, anto ta pasa palabra yori pa Minister di Finansa. Tardi na tur presente, en bèrdat un momento Hopi hopi importante emotivo. Mi ta un placer mi ta kinanan pa presencia algo grandi ku ta sosode awe, algo mas grandi ku ta sosode awe, pasobra tin hopi kos grandi sosodiendo kaba, manera bo a bisa Gino ku Kòrsou ta bezig ta blui i ora ku mi a yega Un jefrou, sa ta ken e ta, el a hasi un pregunta, di ku mi, Ki ta e dushi di ta minister? Kiko ta e kos ku ta ta misa ku ta pone bo lanta tur dia? Anto mi sa, ok, bo ta bai ta traha ku plaser. Ki ta ki ta na bo plaser? Mi di kuné, e ta hopi personal pa kada minister den e kaso aki. Anto m'a bis'el e lokual ku ta hasi mi hopi orguyoso di ta minister ta ku mi ta unu, mi tabata parti di tur desaroyo na Kòrsou den e último 20 añanan. Tur. Si bo saka solamente Corendon un afó, ni Corendon dos, i bo saka e flatgebouwnan di Arnold Groot afó, sobra tur vei Westpunt te Oostpunt anto a splik'el kon nos e negoshá ku de Verne pa nos por haña Renaissance, mi a splik'el kon nos a pone dieseis miyon dòler na di pa golf course por a bini, pa nos por a trèk an Hyatt i hotel einan, a bisa un par di voorbeelden. E kos ei ta yena bo ku satisfakshon komo hende ku ora bo bo ta parti di e desaroyo, bo ta mira e desaroyo di bo isla. Anto tin ora bo ta haña krítika, pero nunka unda e pueblo tin ku guia bo. Ta bo ta lider, abo tin ku guia e pueblo na un kaminda ku abo ta kere ta mas mihó pa e som total di e mayoria. So tampoko bo no haya tur hende bo tras nunka. Anto esei mi a splika e juffrouw ei, el a komprondé. Anto mi ta konta e historia ei pa mi por bini na akinan i tambe pa mi kuminsá e futuro. Dus na momento ku mi a mira ku bosan a bini ku algu sumamente kreativo pa e periodo ku nos ta bibando i nos kada bes nos ta bai hib'el na un hype ku ora Kòrsou partisipá, ku ora bo mira e bandera, bo ta imaginá bo ke papel kaba, bo mira e bandera di Kòrsou waya ayanan na e stadionnan na Merka etcetera. Ta algu ku tin ku yena bo komo yu di Kòrsou ku orguyo. Un isla asina chikitu, esun di mas chikitu den historia, mas pikeno den historia ku ta partisipá na un mundial, ya kaba nos a gana kaba. Ya kaba nos a gana kaba. Solamente partisipashon ku nos ta bai mundial mester ta yena bo ku hopi orguyo. Anto tur e kos ku ta bini rondó di dje, anto awe nos ta bai divulgá akinan ku bosan komo Contento di tende historia como bosan tambe a cuminsa cu awa cargando y bendiendo cas pa cas, negoshi pa negoshi. Ta algo cu tin cu inspira, e tin cu inspira hobennan, e tin cu inspira nos tur cu si bo ke bo por y bo potencial ta hopi mas aya cu bo mes ta kere. Pues p'esei danki di a konta historia ei pasobra e ta bon fo'i nos antepasadonan nos yega akinan dor di konta historia dor di historianan ei saka e kosnan bon pa asina bo implementá esakinan. Anto e ta parti di futuro ami ku bo sa kere pasa. Nos a laga esei pa e next pero kere mi e Nos ta nos riba bon kaminda, anto e e hóbennan aki, nan ta mas hóben ku mi, nan ta riba bon kaminda, tuma ehèmpel di nan, anto sigur kurashi. Ami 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 e kos ku ami ta e special den un yu Kòrsou ta e kurashi. Den tur lokual ku nos ta hasi, bo ta mira e kurashi ku e yu Kòrsou tin pa ekselá. Anto esei ta pone nos yega kaminda nos ta. Pero, mi ta deseá boso hopi éksito ku lansamentu di algu grandi aki ku ta e Wave is Coming. Anto, let's go Kòrsou! E meni ta algu grandi sosodé awe, pero no solamente awe, un bia mas, mi no ta divulg'é awe, pero lo bosan lo bai topa nos pronto den kos hopi mas grandi pa Kòrsou. Pero mi ta lag'é inkognita awor aki. Un felis tardi a tur presente y colega ministernan. Gerencia di Distribuir y su empleadonan den caso di Gino y tambe un habia basta comerciante sobre con pa nan tende ki por bisa. Anuncio cobra, su cos ta bon, felis tardi, pero awe nos ta, awe ta un dia grandi, manera a wòrdu spliká kaba, awe ta bai lansa algu dor di e kompania di Civil ku ta mustra nos ku kaminda nos ta na e momentu aki nos gobierno. M'a skuch'é ku hopi atenshon, do algu hopi importante ku a kapta mi atenshon. So, el a bai bèk ku historia. Charles Cooper tambe menshoná awor, historia ta hopi importante pa nos krese riba dje. Na momento ku el a menshoná kuantu kos bon nos a tin, ku nos a pèrdè nan. El un por ehèmpel nos offshore. El a splika e parti di hedging. Ora ku bo skucha e historia bai bèk, nos tin para ketu ki potensial nos tin. Nos tin un potensial enorme, pero úniko ora ku nos hasi uso di dje ta ora nos mester di dje, ora ku nos ta den un pèrtá, ora ku nos yega un kaminda ku, ey, no por hasi nada mas, Dios bo ta haña e forsa èkstra. E forsa èkstra ei, nos kada un mester us'é na e momento adekuá. E momento kaminda nos ta bisa Kòrsou por. Mi por, mi ta bai kumpli duna mi granito. Ta ora nos tur duna nos granito, e ta bira manera el a bisa. El a bira un tiki si, pasobra kon bai bin ta regoshante ta, pero no sa kiko ker a bisa. Ku e gobièrnu aki, e pais aki, manera Yèto tambe a bis'é, ta bruisend, e ta kresiendo. Dikon? Bo tin un gobièrnu ku ta traha ku su kurason pa e pueblo. Bo tin un gobièrnu ku no tin miedu di tuma desishon. Enton ora ku bo ta bisa bèk awor lat ei den kaso di Gino ta bisa bèk over di e aspekto di kon nos a pèrdè nos offshore, mi ta garantisá bosnan ku si nos ta tei e kos ei lo no bai pa Kòrsou. Pero e lamentabel di dje ta e negosiashonnan dje ta ku nos ta buskando tur manera pa kresé bèk. Nos no ta entregá, manera el a bisa, nan tampoko no a entregá di bai na gerensia di Heineken i bisa nan, Nos ke hasi esaki, pasobra esei ta mustra Kòrsou su potensial. Kòrsou rònt mundu ta papiando di dje. Kòrsou den momento aki tin un envidia riba dje. E envidia no ta hasi nos nada. Dikon? Pasobra mirando e resultado ku nos a yega kaminda nos ta sinta den stadion, anos ta sinta den stadion, ami diferente nos ta stadion, tur e bala ta dal e lata, na momento ku nan ta kanta un penalti, tampoko ta resulta penalti, pasobra mi kulpa ta bisa bo, nos ta un pais bendishoná, shonal. Bendishoná ku nos ta ei, nos tin ku kere mantené fe den esaki. E na momento ku bo ta mantené fe, tur kos ta obra pa bon. Entonces esei ta pasando ku nos momento aki. Primer lugar tin ku nos selebrashon, djaluna ei. Nos anunsiá kiko komo gobièrnu nos ta bai hasi. Tur stakeholdernan tabata seta. Nos ta bai sende Kòrsou manera ta mi palabra ku mi ta usa. Anto e grei ta ku e mesun dia ei bo a mira kon Panaderia Isa a lansa su pan. Su blue no si si panaderia Isa ta kasi blanca pero e ta e pan ku su emblema blou e ola blou ku ta kresiendo dice ki rato tambe tin mas anunsio anto e great ei ta e akshon ku mester bini lokual ku ta pasando aki m'a bisa na komienso nos topa bai bek ku mèn ta wak atenshon di diferente komersiante ku tin handi di bou ki mira Turton mira Jansen a bira diferente. Oh, no skonde, bo ta bini. Sí, manera diferente. Kaminda ku e pais aki e tin ku konektá, nos tin ku sigui hasi e pais aki blou, pasobra bo san por makina bo san. Estando ku e hungadónan na stadion di Jamaica, mirando kuantu hende tabata hasi orashon. Kada hungadó ta mustra otro telefòn i nos ta mustra nan kon nos emoshon ta subi. Anto no momento aki nos ta sier delantá e orashon nunka ta keda afó. Dòrna e pais di blou, e akshon ei ta bai ta grandi. Mundu lo keda papia di nos semper. Resultado? No wòrdu konsultado. Nos sa ku nos komo yu Kòrsou ta subi hasi trabou. Anto esei ta duna nos e kurason ku yu Kòrsou ta grandi. Nos tin e toolsnan pa pone Kòrsou manera nos a bisa nos vishon. Nos vishon ta grandi. Nos ta bai pa bira e perla den Karibe. Anto bosan dekret'é, kere den dje, pasobra. Let's go Kòrsou! Lo tin awa bo laba.